Hello mayam, mayam ngasidi ingkholda thaba ensang yenti akangba tha mari pharba hapjadorni mayam hamina sida leibase yenti akangba ne tha mari pharba do fresh yenti da hapiganu ko fresh yenti di panbi da sokpa adedi akoigi bacteria tin fataba yam yaweba adedi akoigi yensang panbi da sokpa natana kano haksang da sokpa ammonia su yawineba fresh tadi adugine akang bayar je kang kan de hunji ke hai ba mahi sing do lo sigra dawneba adugine tha ahum dagi use to ba dum yare ai gi se tha mari phara bane manga tha ahum mari manga pha ba dum mena use to biyo santhi or su yenti or su adu hunji hap horage sida ai hunji hap da doi je khamen asin bane ba khamen asin baje adi khara de aina semba hore ko na sumaina makhong je yari ngai matu matu chomi je dum thongat pi ba su kai de haidi khayam thonjin ba modi mara yam thorok toy ne ba apa hu jarage adu makhong direct thengan da hap da yam hap di nate khara da ne sai je adu ye yenti akang ba hap je dum tha tha la hapi go natabida yam hena haptilu ga su panbi ji si bane magi fertilizer do henman laga 15 days phau kano to male nak male 1 month layraga hapio aigidi aigi oina di si hapi jina roi bane adugi matung dai di liquid fertilizer isana semjabadu adu chairak toine adum si hapada kano mayan nakpa lebang mayan nakpa mana sing je dum kakthati ko go jida leibasi ba katu kakthati ba makhai kakthati ba su kai de manak nak lebak maya de leibal kano mana sing je tin yam tagan bane ba duga habe khochin bi ba makhong je leibak adigom ismaina chai lor matung da kano na habe tawbi ga dawne ba kaba kaba du lebak se homom naw leibagi dum khunna noi gairam su su kai ba leite kuna kaba kaba sum noi biram be wane kai je aseng mo si chai bu loi baga sing chai sin dawne ba adu hunjikti hunji nong pipa ta leibagi dum nong na sing chai jarani nata ta di kano sing chai do ni loi baga yam yenti ju adum aina liquid fertilizer semjagi ba dum aina adum yenti gi ju phajana kana ba lai bane si hapi sina wai nong ji adum si injang sina thab lor pada pat pa hor daune adum compost adum on ga daune aduga lebak si jo hom loose oiraga hom law ga leiram ma daune hena si yenti hapi kana ba je kaino ising nong kana chusilaga jo ising je tunga le do chat drainage ising chara chara chat khiba je sida yam mateng pang doine ba aduga ising retain tawga thamba aduzu hengat toine ba habadi phajil laga inin leiraga lebak si inin leiraga chakoino organic khakta sum tawba je ising toina chai do kana ba je ising toina chai do sul yai ba habadi retention fajar padi akhoi ising phajin bagi chang je panbi na darka oi ba ising phajin bai chang je sum helak to ne bo organic ta use to ko jina
ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯣ ꯇꯣꯏꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯌꯥꯗꯣꯏꯕ ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯋꯥꯏꯔꯣ ꯋꯥꯏꯀꯨꯞꯅꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯅꯞꯄꯦꯗ ꯅꯥꯄꯤꯁꯨ ꯍꯧꯗꯕ ꯅꯥꯄꯤꯁꯨ ꯍꯧꯗꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ ꯍꯥꯞꯄꯗ ꯌꯥꯝ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅꯗꯤ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯨꯅꯨꯀꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ 1 inch ꯆꯥꯡ ꯊꯥꯔꯞ ꯍꯥꯞꯄ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯏꯈꯥꯏꯔꯝꯃꯣ ꯅꯠꯇ ꯇꯥꯔꯗꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯇꯣꯡꯉ ꯊꯝꯍꯜꯂꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯪꯗꯕꯅꯦꯕ ꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯏ ꯌꯥꯝꯃꯛꯄꯁꯤꯅ ꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯌꯦꯟꯊꯤꯒ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯈꯔ ꯐꯗꯧꯕ ꯋꯥꯏꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯕꯣꯏꯂꯔ ꯂꯣꯏꯐꯝꯗꯒꯤ ꯂꯧꯕꯒꯤ ꯋꯥꯏꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯊꯝꯕꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯤ ꯐꯖꯅ ꯄꯥꯜꯍꯟꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯞꯗꯦꯠ ꯇꯧꯖꯔꯛꯀꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯞꯄꯤꯗꯣꯏꯅꯤ ꯂꯣꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯕꯛ ꯀꯕꯛ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯅꯣꯏꯈꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯁꯒꯥꯏ ꯁꯦꯝꯗꯣꯏꯅꯤ ꯁꯤ ꯀꯥ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗ ꯀꯥꯍꯟꯗꯣꯏꯅꯤ ꯕꯦꯂꯦꯟꯗ꯭ꯔꯤ ꯈꯔ ꯍꯥꯞꯄ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯌꯨꯛꯇ kano tawi ne khaga konjil laga makhong ji khaji tajil la thamma mabane hapa matam da kano thengdana bagi ma panbi jaga ji thengdana bagi morok cha hap khrabane adu morok macha du capsicum ne adu gi morok macha sing du miso maru oina miso dei lai ni adum sigi yenti akang baje compost direct compost walaga use tawbana di hena phabadi heleba doi tagazu adum sigi tha ahum pharba mari phabaje dum use tawbu khasu kaide dum magi panbi da darkar oiba npk source to adum phangi adu kaino di compost di hena phabadi hele adu tarju sijo dum kana ba dum pi dum happa khasu kaide ade he jangang chomba horawni se sigi matung dai 2 days kumen 2 days 3 days leraga mulching to adawne sigi ai kano yenti happy base sina kano roi bane mathang dai mulching to adawne dore yam kana bane sigi yenti adu taseng khang yenti jin maro nakupi gum napakpi gum bada hapadadi in khang bane nakupi masa gi hauba khara phabaga nakupi di jara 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 mana ga khupak tina paga dore sumaina dum happy ba ya bani mu mulching gi matang da mu kona mu thaga charage ngasi gi matang sai de losin jarage